Khowai Tulasikok RD block bai khopjak 4 nong ward ni bemar manjagwi thwi thangjak borom gwnang Nirendra Debbarmani maikhlai maini bagwi tini Tipra Mothani sengkrak rok bubagrani dagijakno hamjagwi jani ja je mantwi pal thansa khe rang tai chukya wngwi tongphuru nogo thangwi chuba laikha. Panda phai manjak phaikha Khowai District Zonal Chairman borom gwnang Bishu Debbarma, Tipra Motha District Working President borom gwnang Trithit Debbarma, District Member borom gwnang Dinesh Debbarma, Block Vice President borom gwnang Subol Singh Debbarma tei Bachaibari Sub Zonal Vice Chairman borom gwnang Utpal Debbarma akosong. Nwng tam sanai nono chubanai rokno nwng tam sanai? Hambai jotono, takhuk tei bukhuk songno. Ano je chubamani dik de ang khubui hamjakha. O somoyo ang bo khub hilikjak. O je chubama bagwi ang bo kha khuk bai ang khub hamjakha, aswk nani kok. Belai kheno hambai chini media persons no. Chwng tini chini Purbo Singhisora ADC village ni under o chini takhuk okra Nirendra Debbarma langma choi thanjakha thanai kisu salsani, sapta kaisa kainwi sikang. Hinkhe chini bini sajla, chini takhuk Rajesh, bini tabuk paithakni je panda khaitani kisicha boni o jaga kesepni jora o phano chwng kisicha heleng rinai hinwi chwng jani je chukti khoksa khoknwi chubama bisingtwi khai chwng bong nok khungo o je hilikni jora o pojano kisa da heleng ri mana hinwi chwng amai khe chubawi tongo. Hinkhe borokno kisicha mairum rok rikha, rang puisa je chukti kisa rikha. Omono rang puisa manwi khwnwi abo kotor kok ya. Jotono se kotor kok khai chini bisingo kaisa hamjakmani tei chini bisingo kaisa tei kaisano chubamani. Abo se jotono se kotor. Hinkhe abo borokni phaite phaikha. O sob kisu uansukmung, o sob kisu je step rok, abo kha bwsa rimani hinkhe chini bubagrano belai khe hambai ma rio. Bo phaimani yagulo chini bisingo, chini Tiprasani bisingo belai kheno thansani lamao ba kaisa tei kaisano hamjakmani, kaisa tei kaisano chukya jora chubanani o uansukmung rokno belai khe kha bwsa rima bisingtwi tini chwng mai khe riwi mano. Tini sak baitham 1-2 hajar rang rina hinkhe belai rinani phaising phano belai hiligo. Kintu je somoi chwng pal baksa khoroksa khoroknwi khe thumbai rikha hinkhe abo heleng sasano wngwi thango. Gam hai kheno chwng tabuk chini para amchai rogo chini borok rok belai no chukya, belai no jwngjalo kwlaijak. Joto phaising thai chwng jwngjalo kwlaijak. Ani bagwi mohai jorao phano chini je chuksak chwng kisicha borokni nukhungo chwng heleng rinai hinwi chini je chuktwi borokno chubakha, abono chwng borok bo omo hai jorano kha kuar khe borok yachakma bagwi chwng borokno tini yapharwi mano, amo bagwi borokno chwng belai kheno hambai ma rio. Aswkno hambai. Purbo Singhisora Gaon Sabhani tamo ward mo? 4 nong ward, ADC village. 4 nong ward, ADC village ni kaisa chini Narendra Debbarma. Nirendra. Nirendra Debbarma bo tini o swngcharno yakar thangkha. Aboni bagwi chwng chini Tipra Motha oro o chwng oro o chini Tipra Motha torof theke o Gaon Sabha ebong chini Asrambari Block Committee ebong Zonal, District, chini Primary ebong chini wngkorok oroni booth committee rok, monitoring rok joto miliwi chwng tini kaisa oro kicha se mairum kicha ba rang kicha chubanai hinwi phaikha. Chini je mantwi, chini je khai mantwi chwng chubalai tongo twi khaino joto jagano chini Tipra Motha phaimani thekeno. Hingkhe chwng oro o chini Maharaj ni dagimung, je chini Maharaj ni naharmung je Tipra Mothani o je naharmung hingkhe tamo hingkhe chwng je chukyano phano chubai thani, chwng joto chubai masa chubai thanani, abo hingkhe chini Tipra Mothani kaisa dormo. Chini Tiprasa wngwi chini Tiprasa bibhinno jagao chwng wngkoi tongo. Aboni bagwi chwng chini Tipra je chini je Tipra Mothani torof theke chwng tini oro o chini ja mantwi chwng jara kicha micha, chwng jara him tongnai rok ba kicha micha joto borokno no chwng kicha micha sanwi ridi bo kaisa twi hinwi chwng akoi sawi no chwng tini o jaga o kicha te bini bujono je thwi thanai sani bujono chwng kisa phano chubajak twi wngthun hinwi chwng tabuk tini sak jora twi chwng chubalai tongo. Borok rangno manwi norok chubalaimo? Chwng je chubalaimani hinkha de hinkhe abo chwng bektigoto torof thekeno jan jan je mantwi riwi akono chwng chubalai tongo. Chwng oro kuno abo buini thani rang tubui chubao atwi kuno kok kwrwi. Chwng nijera moddhe no jan jani mantwi 100, 250 chwng ati kheno chubalai akoni chwng tini. Oti kheno chwng bibhinno jagao, agi swkango bo chwng gilama jagao abo kheno chubalai phai. Sudu thwitani ya, chwng kaisa borok jodi osusto wng tongkha, bono bo chwng chubanani bagwi chwng chubalai tongo. Kaisa borok nok huk tangmaya wng tongkha, bono bo chini Tipra Motha theke chwng oti kheno gilama jagao chwng chubalai tongo.